Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zahariya söledi, ani laflar, ki sport zalasını askercilerin kazarması için hazırlêêrlar, diil aslı. O raatlattırdı insanı, nışannayıp, ani büünkü gün bu takım neetlän bir dä düzmäk işleri geçirilmeer. Ama paylaştı, sport kurumuna remont işleri lääzım hep okadar yapılsın, ki studentlär hem başka üürenicilär kendilerini ii orada duysunnar, da sport urokların kalitesi taa üüsek uura kalksın. Bu işlär diil dooru. Biz büün açıkız insana, açıkız sizä, cümlä televizion kompaniyasına annatmaa bunnarı açıktan. Biz isteeriz yapmaa ölä, ani bu zal çalışsın insannara, gençlerä. Burada gençlär kendi sekţiyalarını geçirsinnär, burada yarışmaları olsun. Onun için bän sanêrım, ani ileri dooru da isteeriz burada yapmaa gözäl tertiplär. Ani benzesin duvarlar, tavannar, demää, pollar ölä işlerä deyni, ani gençlär burada göstersinnär kendi üüsek uurda, kendi, demää, ödüllerini. Sport kurumu, rektorun laflarına görä, universitetin balansına taa 2000-ci yılda geçti. Bu vakıtta türlü düzmäk işleri geçirildi. 3 yıl geeri olabildi pençereleri hem bütünnä örtüyü diiştirmää. Ama hepsi problemalar kararlanmadılar. Ki sport kompleksini bütünnä ii hala getirmää yakın 3 milion ley lääzım. Finans sızıntılarını universitet aarêêr türlü proektlerdä pay alarak. Biz danıştık bir Almaniya fonduna, angısı çok yardım eder bölä uurlarda. O fondun var bir projesi, 3 milion leyä yakın. Neredä biz isteeriz yapmaa gözäl bir kaliteli, derindän bir remont burada. Duvarları getirmää bir uura, diil mi, tavanı, polları, herbirini. Ani bu zalı yaptık, ani bir kerä o kalsın yıllara, çok yıllara. Onun için dä şindi onnara danışêrız, hazırlêêrız smetayı, isteeriz göstermää onnara da bu konkursu ensemää. Univer sport kompleksinin büüklüü yakın 1500 kvadrat metra kurêr. Sade sport zalasının büüklüü 700 kvadrat metra. Bütünnä teritoriya, nereyi girer kurumun yapısı, dışarda futbol meydanı hem kaçmak yolcazları, 1 gektardan zeedä kurêr. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.